Shalom. Hurian itu hata ala neng tabuk kama parminggota tapahohoma martang yang nahohom mahita. Amin. Hurian itu hata sadarion masuk mahita tuminggu adpen napatuluhon maropololop jalan marlas niroha mahita. Hurian itu hata sadarion masuk mahita tu parminggo napen napatuluhon marolopolop jalan marlas niroha mahita. Lanjut. Topik di minggu ta sadarion ima marlas niroha ma di tonga-tongata dode bata. Saya marlas niroha mahita sudi akan marhaposat tu debata. Saya maridei mahita rodi saliling-lilingna ala di tonga-tongata do debata. Saya marolopolop jala marlas niroha maau bahen mida asin niroha ni debata. Asatung masuk au tulanggatan ni debata. Tu debata silas nirohaku. Oleh hamuma Jehovah marhite-hite las niroha robe mahamu tujolona marhite-hite olop-olop maredde mahita. Marhite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus
dohot guarni toddi porbadia na tumapalangit dohot tanaon. Amin marulup-ulup maho jala marlas niroha ale borusion. Aida ma na Roma au maringanan di tonga-tongami. Ninna Jehovah haleluya. Ale Tuhan debata, ajarhon ma tuhami aturammu, unang tadikon hami, patonggor ma matanami, asa hutadahami hatuon nami nasian hoi, pargogoy hami marhite-hite hatam, padau masian hami nasapoda nalipe, say tangihom ma hami diaka dalammu, asa hutadahami ho hanguluan nami, manang mangulu manang mate pehami, marhite-hite Tuhan nami Yesus Kristus anakmi. Amin. Maredde mahita. Atong tatangi homa patik ni debata dihita sadarion imana tersurat di Pesalmen Biddu 32 ayat 10 sada songonoma didok disi marlas niroha mahamu mida Jehovah jala marolupolup mahamu alea kapartigor jala maredde masudi hamu angka parsihohot marroha atong rap mangidugogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya bargugui mahami, mangulaho naho bartu patikmi. Amin. Maredde mahita. Hurian itu hata Roma hita todopan di debata tau kuhoma akadosata martangyang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar parasi jala partalup niroha jala nabasar doho sai marpangulagi maroham midahami dibaheni sai sesama sudidu sanami dangadong nahu pangasau kami dukon nasi niroham
Hati goran na pinatupan anak mudo nahu pangasau kami tujulom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akka na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima baga-baga ni debata taringot Tuhan sisani dosata. Songonod dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga diarsahiho au marhite si anak kadosam. Jalanunga dilojaiho au marhite si anak kahasahatommu. Au tutu au sadiri manelesei akka pangalosim ala ni hadirioku. Jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapo ma di debata na digijang. Maredde mahita. Tabigi mahata ni debata turpuk epistel di hari Minggon imana tarsurat di Lukas biddu tolu mamukamai ayat pitu saat rodi ayat 10 pitu tajahama mar soring-soring asasi dokma tu natorop naro padidiho dirina tu ibana hamu anak niulok isedo na mangajari hamu pasidikor rimas naro sugut Parbuehon hamu manatama Paboa na umuba rohamuna, jala sotung didok hamu di bagasan rohamuna, si Abraham do amanami, ay hudo matuhamu, terjadi hon debatado anak ni si Abraham sian akabatuon. Anunga pola ape takke tudaling niaka hau, ope sitabaudo nasahau naso mar parbehon naringgan, jala sidabuhotonon do tu api. Gabe di suku na toropi maibana, dia nama abahenon nami. Jadi dia lusi mana sida, namar dua baju dilehom matu naso adong bajuna, jalanau peop si panganon, songonima di bahen. Kasih jalo beo padidion dirina, akadidok ma, guru, dia do si benon nami. Gabe di dokma tu nasida, unang ma buat hamu lobi sian nani aturhon tuhamu. Dohot maak. Ya hamu di dia masih bayanon nami. Jadi dia lusima unang ma susai, unang ma dobo hamu halaki, hasabak hamu ma gaji muna. Managam-nagam do bangsoi, diri pube di bagasar rohana taringot tu si Yohanes, atik beha Kristus si ibana. Gabe dia lusi si Yohanes manasida salhutna. Madidihon hamu dohot aik. Alay na Roma gumogo siya nao. Nahurang tamado au makar hari tali ni di patuna. Didionon ni ido do tuhamu tod di parbadia dohot api. Di tangan na do purpuran, payason nama pardegian na, papungon na do emena tusopona. Alai tutungon na do kurakam itu api nasoramitop ima sahatna martua doakan atau mangihon hata ni debata jalan no piopsa. Amin. Kur maredde mahita
Tahati dakoma haporsiaw tay songon nani hati dakon ni dongata sa haporsiaw isadok portibion rap mahita madok. Au porsia di debata Jehova ido ama pargugu na suhatu dosan na tumapalangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian siya tondi porbadia andorang suhabubuan. Ido tuhata na tumon na bernit di panghuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tu bonuturu dung ditanam na mulak mangulu dari patoluhon na manaik tu surugo lahodul tu siamu ni debata Jehova amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pemamulak sogo tu tanaon manghumi halak na mangulu dot na mate au porsia di tondi porbadia jaladong sada huria nabadia huria hato paniala Kristen akka nabadia doho dia sesani dosa doho dia hatai namandok mulak mangulu sogo daging nong mate doho dia nguluan na soran sudah. Amin. Kor Eklesia. Cek, cek. Oh
Huria nani haulongan di bagasan Kristus Yesus. Hita namar minggu dia pala ditikion na di bagas joro nak pesoni nadong di Jabu. Titing HKBP Serang, Resort Serang, Minggu tanggal 12 Desember tahun 2021. Naso hujahami siat joloon tajama di bagas rohat tabe. Guar ni Minggu apen patuluhon. Topik marlas ni rohama di tonga-tongat tado debata. Napapaton sakramen padidion nabadia. Di Minggu sadarion tanggal 12 Desember tahun 2021 patupaon ni huriat tado sakramen padidion nabadia tuaka naposo-poso dak danak torop ni nama jalo padidion nabadia 40 halak bawa mai 22 halak dohot boru 10 halak sian 30 keluarga. Acara padidion nabadia di patupa duk sipul papungu pelian tujolo. Napalimahon audit parepengon huria HKBP Serang. Hari Rabu tanggal 15 Desember tahun 2021 di patupado audit parhepengon ni huriata. Uliaoni mulai pukul 10 siawib maringanan di kantor ni huriata. Napaonopon perayaan Natal kategorial HKBP Serang. Sada hari Jumat tanggal 10 Desember tahun 2021 Natal kategorial seksi remaja dot seksi Naposo Bulung masuk pukul 10 WIB. Hari Sabtu tanggal 10 Desember tahun 2021 Natal kategorial seksi ama dot seksi perempuan masuk pukul 10 WIB. Papituhon partording ni pesta Natal di huriata. A. Parpungan bodari parningotan di hatu tubuh ni tuata Yesus. Di hari Jumat tanggal 24 Desember tahun 2021 ima parpungan bodari manang Natal umum parminggota hari hatu tubuh ni tuata Yesus Kristus. HKBP Maranatha Cilegon masuk pukul 10.30 WIB di lantai sada sampai tu lantai tolu. Jala HKBP Serang masuk pukul 10 siawib di lantai sada dohot 2. Jala HKBP Cikande lantai tolu. B. Pesta Natal Parjolo di hari Sabtu tanggal 25 Desember tahun 2021 Pesta Natal Parjolo hari hatu tubuh ni tuata Yesus. HKBP Serang masuk pukul 5.30 sampai dengan pitu 30 WIB lantai 2. Dohot pukul 10 sada WIB lantai sada dohot lantai 2. Jala HKBP Maranatha Cilegon masuk pukul 8 WIB lantai sada sampai dengan lantai tolu. HKBP Cikande masuk pukul 11 WIB di lantai tolu. Jala Laos Patupatado Marulon Nabadia di Sude Ibadai. Khusus tanggal 24 dohot tanggal 25 Desember tahun 2021 pinaboton matu Sude Huriata Nasaresot ima asa unang marsiososan lao masuk dohot haruar pinangidoma asa ruas ni HKBP Maranatha Cilegon haruar masian pitu siamun dohot habirang najonok tu altar. Jala HKBP Serang masuk masian pintu utama. Songoni nang haruar sian pintu gerbang asa unang masuk masian gerbang sebelah kanan. Jala haruar ma sian gerbang
sebelah kiri. Hobar tu anjuran ni pemerintah di pelaksanaan Natal tahun 2021 di pembatasan tempat ibadah alani ruas nama dohoti ibadah di tanggal 24, 25, 26 Desember 2021 pasahaton niurata do tiket peserta ibadah marhite akka situa sektor. Tu ruas nama dohoti asa didaftaron jala di jalo matiketi marhite situa sektor tabe. Jala tu ruas naso dapo tiket boy mama dohoti ibadah sian bagasta be marhite labs training. Asa unang terjadi penumpukan di halaman gereja. Tua karuas asa boy ma taatur harorota laho madohoti ibadah hobar tu jam naong ditotuhon. C. Pesta Natal Paduahon. Minggu tanggal 26 Desember tahun 2021 ima Pesta Natal Paduahon. Acara parminggota HKBP Serang masuk pukul 6 WIB. Dohot pukul 10.15 WIB. Di HKBP Maranatha Cilegon masuk pukul 8 WIB. Lantai sada sampai dengan lantai tolu. Dohot HKBP Cikande masuk pukul 10.05 WIB. Lantai tolu. Laos di Patupado acara sakramen padidion nabadia dohot makatidakon haporseon malua khusus. Ruas napida mamuka mingguon pida ruas nihuriatama keluarga Adam M Hutapea inatai Jenny MY Boru Silalahi pida tua KBP Tapian Nauli Resort Tapian Nauli Sunggal Distrik 10 Medan Aceh. Alamat Sektor Sada Serang. Di Pasu-Pasu Tuatama Parsaurata Nauli Salilengon Diurion. Ralat ima di statistik ni Huriata ima nasorang. Di basa-basa tuata do sada dana boru di keluarga RS Pasaribu Boru Lubat Tobing sorang di Aris Rabu tanggal 1 September 2020. Seharusnya ditulis di sini tanggal 1 September 2021. Seharusnya 2020. Napa duahon ralat ima poin hamoleateon nomor 8 tarsurat di si keluarga Riris Sihombing Boru Lubat Toruan. Seharusnya keluarga Riris Sihombing Boru Manalu. Dihamu amang dot tamuinang dihahurangon nami kami sebagai parhalado minta maaf. Rincian ni parhepengon boy mata jahabe ditiki Pangulan Nagok dohot parhalado HKBP Serang Resort Serang pasahaton selamat ulang tahun turuas niuriata namar ulang tahun kelahiran dohot pernikahan di bagasan mingguon. Semoga panjang umur Tuhan Yesus mamasu-masu. Songoni matiting pakubasion dohot parhepengon ni bagasan mingguon. Saya di pasu-pasu tuatamai bayan sangap di guarna jala makorhon uli dohot las niroha di Huriana. Amin.
Tapuji matuhata maret de mahita. Dameni debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot nasa pikiran mo nabi. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Huria na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Di Minggu Advent na patuluhos sa daryon. Tajak kumahatan itu hata na tersurat di buku Panurirang Sefania bid dutulu ayat 14 rodi ayat 20.
Sepanya tulu ayat 14 rodi 20 songonon ma hatani tu hatta. Mariaya maho ale Borusion, marulupuluk maho ale Israel. Marlas niroha maho jala marulupuluk sian nasaroham ale boru Jerusalem. Nunga diucak Jehovah uhumna tuho. Nunga disiapon busum. Ai Jehovah raja ni Israel do di tonga-tongami dangbe idaomu hinamago. Diari nasasadai dohonon ni halak matu Jerusalem. Una koma biar ale Sion. Unang paleduk tangammu. Ai Jehovah debatamdo di tonga-tongami. Ulubalang silihot tua do ibana. Marlas ni roha situtu ibana midaho. Hohom ibana di bagasan hahologon ni rohana. Marulupulup ibana mardongan puji-pujian midaho. Halak nagodok roha aka naholang sian luhutani papungoku do. Marharoroan sian hodo nasida aka nanidodunan ni haurahon nasailaon. Ida ma marlulu maau ditiki nasasadai dopak sudi akan na mangarupaho. Pamalumoku ma halak na mekat. Jala papungoku halak na pinabali. Jala bahenoku nasida gabe puji-pujian. Jala marbarita di saluhut tano haurahon nasida naselaon. Ditiki nasasadai tugihonoku mahamu mulak tu tanomu laos papungoku mahamu disi. Ai bahenoku mahamu marbarita jala gabe hamu liaut di tonga-tonga ni saluhut akka bangso di tanoon. Yadung hupaulak akan natarbuang siak kamu tujolo ni adu pamuna ninna Jehovah. Itu sahatna kuria ni tuhata turpuk jami taon nalaos diodolhon marhite topik ni minggutta sadarion marumakon ajakan manang tugi-tugi asa mariaia asa marlas niroha asa marulupuluk. Ita tunga dong nakanik kita rosia jabu tu garejaon di bagasan arsak buidui alani godang hal isarana pamatang na hurang sehat si humisik na sosadia godang manang mungkin raka inata na mabuah poso-poso tardidihon na anon ate biha disongga amata na sugut gabi marsak di jabu hona lilingan na sa saloni gabi marsak ro tu garejaon ate biha adong hita ngamartahi lau mulak marnatal martabaru hape dang radapo dope pamijaman gabi marsak saha ro dinuaing lasma rohatta lasma rohamuna hatani debata di minggutta sadarion manugiho kita asa mariaia asa marlas niroha asa marulupuluk akadongan memang niakua do di partikian nuaingon apalatung maul do hita marlas niroha apalatung maul do hita marulupulup di bagasang ngoduk taon alaniaha alani gudang niak katekanan tekanan naikot ta adopi dia katiki-tiki na parpudion sipata mulu mangapuliak karuas peiba uludo ikom manat jamot emebieriba mulu didokon toy mamang toy mainang hasabab pomma halasom manadongi
Mebiari ba sotong idokon na sohoda makpadita mangain na huayon sotongin na. Memang kehidupan kita saat ini diperhadapkan dengan berbagai-bagai kesulitan itu. Sehingga ada banyak di antara kita yang kehilangan sukacita dalam hidupnya. Ada banyak. Adoknya dongaku songoni, ada orang di Batam, merhubat sami, adong sahalak dongan, ala siap penampilan na pitur teride do. Jebolo marser mo kami, ulu do kodongan, ay ho asik padita. Bulu haruar ho si jebum sasata si buku hida arsak ngirohain na. Ala memang ekspresita di partikian nuengon, jala idu ban nagabe, lem tibodo nueng, aka kejadian-kejadian, aka namar salisi, akan nampak soal, akan namar bada-bada, akibat ni tekanan na taadupi di bagasan ngoluta na parpudion. Alanima kadongan lagi naholongan matsayuli matsay denggan ma. Turpuk jami taon laho mengajari kita. Bohado carana songod dia do carana ahado mabaik kita. Asa mampu marlas niroha. Asa mampu marulupulup di situasi ini portibi nalam maul nuaingon. Panurirang Stefania manugi hok kita. Asa mamoto kita aka amangina. Supaya kita dengan sungguh-sungguh mengetahui bahwa di situasi ini ngolut tanagok hamaolonon noaing daksa sada kita mangai. Kita bukan sendiri menghadapinya. Tetapi Tuhan Allah ada bersama-sama dengan kita. Tetapi Tuhan Allah ada di tengah-tengah kita. Jadi di boto debatado ahan adong di bagasar rohani. Di ida Tuhan itu nuanga kahamolon na nido pami. Di boto tuhatai do nuang nagudanga kalak nasai mersuguni roha tuho. Di boto tuhatai do nuang nagudanga kalak mengaduaduho ala gok utang muneko segara romo. Tuhan tahu itu. Ai di tonga-tongat tado debata. Alanima molonunga rak maboto kita na di tonga-tongat tado debata. Na perjolo sahali ngadong be pangalualuat tahape. Nanti behai nang danga palabarani ho mangaluhut tua matap par soryo mi. Along nga pajok-jot tuho holan na mangalualu. Ate behadi dok roham dang barani beho mengaluhon nadi rohami tu simatuam tuna tuam sudah terlalu sering meminta tolong. Ujungnya gabe saya terpendam kita di persoalan ini. Minggu Advent apa toluko sadarion hata ni debata madok di tonga-tongat tado debata. Dia 10 itu dotar surati. Di tonga-tongami ulu balang silihot tua di ibana ai Jehovah debatando di tonga-tongami ai Jehovah debatat taido di tonga-tongata hata di tonga-tongata hata aslina hata kerep mertudu-tudu tu organ tubuh na paling spesifik na paling berpengaruh gudang di bagasang ngoluta na paling gudang berpengaruh tu hahi pasota. Tuhan itu berada di situ. Debata miat di si. Dia tidak berada di tempat yang kurang baik. Dia tidak berada di tempat yang kurang tepat. Sotung di dokoko ai si majujakku dono nangilut-ngilut. HP Tuhani guroa ba di tangak kodo
Molo didok ya Jehovah debatam di tonga-tongami ulu walang sileho tua do ibana. Madok Jehovah debata dia selalu ada di tempat yang tepat, di waktu yang tepat, di bagian narumikot di bagasang ngodumi. Dia selalu ada di situ. Jadi suatu ngadong dihita pikiran molotongon beruntun akapar sorion di bagasang ngolutta bah nadaudu hurua Tuhani sianau. Jangan pernah katakan begitu. Molo songon nadi hilalaho ngamar tangiak ko tu Tuhani mangidupang rupion. HP dangra adong alus. Sehira dalam duduk si tahun ini sotung gawe di dokoko. Sepertinya Tuhan sudah meninggalkan saya. Jehovah debatam di tonga-tongami. Allah itu selalu mengambil tempat yang paling tepat di dalam hidupmu. Dan dia tidak pernah salah menempatkan diri di dalam kehidupanmu. Alanido tuk takasdo di boto Tuhani. Tuk takasdo di ida Tuhani. Ahana adong di bagasan ngolum. Om mana perjulu sahali jo mangukak rohatta ba idu hapete. Iko marlas ni roha duiba. Boy sajodo di hilalaho na apalan yang gakmu di portibion. Na salelengot dihirim roham gabe pangucad deammu. Gabe sumber pertolonganmu. Sepertinya saat ini dia sudah mulai mengalihkan perhatiannya kepada yang lain, bukan lagi dirimu yang diperhatikan. Tetapi ingat, anggo Jehovah debatatai, dia selalu berada di bagian terpenting hidupmu, di tongah-tongam ibana. Atong molonunga di tongah-tongah ta ibana. Molonunga takas tabato dia tidak berada di tempat yang kurang baik. Dia bukan berada di tempat yang tidak tepat. Merhua ibana. Ayat 15 dok. Diucat uhub naikon ayot tahian. Dang mangai uhub behita. Diucat debatado. Uhum naikon ayo muhian. Labatanna kehadiran Allah, kehadiran Tuhan di dalam kehidupan kita bukan saja karena hidup kita benar, bukan saja karena hidup kita sudah layak di hadapannya. Alai justru di tongah-tongah tado ibana mangucat uhum naikon ayot tahian gabedang mangai behita. Itu yang pertama. Molo di tongah-tongah tade bata marhua ibana mangodihok kita sianaka uhuman alania kahasalata. Dia hadir untuk memberikan pengampunan atas kesalahan, atas kelemahan kita. Dia ada bersama-sama dengan kita. Jaladak kolani dakkola paluaho kita sianuhum alai di boto debatado tung ragabo tung godanggo musutta alani didok disiapon musumuna nunga diocak Jehovah uhumna tuho nunga disiapon uhummo hata disiaponon hata batak gonate dak kata Indonesia on hata bata go disiapon jala molo hata disiaponon molo nawingo na julo molo adok kasalaku itorodo baku anggo hobya non siaponon ni bapa mahoina molo ngai dok koni adok sesuatu kesalahan besar na memungkinkan awi kokona uhum siap bapakku. Jemulo pulang ngai dok kokia songoni anggo ho keda nanok paima. Hola mulak bapa siap ponon nama ho moloina.
kita sudah melakukan kesalahan besar, sehingga ada ancaman, ada musuh yang sesegera mungkin akan menjadi beban dalam hidup kita. Alai didokon ipe siap ponon ni debatado, siap ponon ni debatado aka musutta. Molonunga di siap pod debata musutta tentu badatung mabiar behita tong. Datung mabiar ai kita kan na jumojot na mabiar do kita di bagasang ngodut taon. Molopola dong utakta adok kasalaat manang na dia pei. Jok-jok do kita gabe dikejar-kejar bayangan. Adiga sotarboto. Adiga sohabotoan. Do lan na asing. Alai ala di tonga-tongat taro debata di dokon diucap ma uhum naikon ayota jala disiap pema nasa musutta. Alanido dang boy kita mabiar di bagasan ngoluta ngaingon. Apalagi kita aka si huton Tuhata Yesus Kristus. Jok-jok do sehudok kono di jamitaku. Jangan pernah dibebani dosa lagi. Jangan pernah terbebani lagi karena dosa masa lalumu. Tetapi lihatlah ke depan. Di sana ada masa depan yang indah yang sudah disiapkan oleh Tuhan. Dan kamu layak untuk itu. Alaniaha. Ainunga disiapkan debata. Nasa musum, dosam. Sudah diampuni. Yesus sudah mati di kayu salib. Dia tidak mau lagi mati untuk kedua kalinya. Unang mabiyarho. Jangan pernah takut bertobat. Karena masa lalumu sudah dibayar lunas oleh Tuhan. Mulai saat ini, hari ini, hiduplah mangulu maho di bagasan lasni roha. Unang ganggu di tonga-tongam do debata. Napaduahon molodung di tonga-tongat ta debata. Parbahul-bahul nabulud do ibana. Parbahul-bahul nabulun. Ay sono do holong ni roha ni debata tu portibion. Pola do anak na nasasade di lehon asa unang mago ganuk na porsia di ibana. Asa hangoluan na salileng nililing na di ibana. Nang perara dosam botardo bahenok kunina debata. Dang di halomo roha di debata hamatian ni parjahati. Alai mula manian manadikon dalanna. Berulang-ulang kali Tuhan menjelaskan itu. Berulang-ulang kali Tuhan menekankan itu. Alanido holat tadok porsia hita di Yesus Kristus. Lasma roha ni demata mamereng kita. Lasdo roha ni Tuhani mamereng kita. Molo taha porsiai ibana. Lasdo rohani debata di dok dia 10 pitu. Ai Jehovah debatam do di tonga-tongami ulu balang silehot tua do ibana. Marlas di rohasi tutu ibana midaho. Hohom ibana di bagasan haholongon ni rohana. Marulupulup ibana mardongan puji-pujian midaho. Bagian na pa dua honor dorana jot akamang. Dang apala tapasomal-somal do pe makanguluhon. Rajumo dope kita menempatkan kehadiran Tuhan itu di dalam hidup kita sebagai hakim yang akan menegakkan keadilan, yang akan menjalankan hukumannya. Gabe sipata dak taingot marlas ni roha di bagasan ngolutta. Alai minggu Advent na patuluhono paingot tok kita. Manang naisepeho, manang nabuhape belgani dosam. Manang nabuhape hahurangaku songo padita ikolas do rohaku. Ailas rohani debata mernida au. Las rohani bata mernida kita nang pedang apala sikop do petahangoluho kapersiotai. Jala ido na pinapatar ni debata uben namar pesta natal kita. Ngamula berohani debata tu si Adam dohot tu si Hawa na pinalonay siya por la Eden.
Amulak berohana. Hati Tuhan sudah kembali. Dia sudah membuka diri. Bahkan dia dengan senang hati menanti las rohani ibana paimai maho karorota adiga mahita. Takas merdalan mangihutton ibana di bagasan ngolutta. Batotu molonunga las rohani debata mamere kita. Dahita pe ikon lam burjuma hita mabelas rohani debata di bagasan ngolut taon. Napatuluhon akadongan na hinaholongan molo dito ngatongat ta debata merhua do ibana. Dito ngatongat ta do debata mabuak kita mulak siya kabuangan, mulak siya sitaonon, mulak siya kolsoni roha, mulak siyan arsak ni roha, mulak songo parangan namonang marporang, mulak songo panabi na mabuan tibalan. Molo di tonga-tonga ta debata. Dia ada untuk mengajak kita pulang, mengajak kita kembali, menugihok kita, asatakas kita paubahor rohatta, asatakas kita mengulu dan mengasahong gogo doho pikirat tabe. Ale takas mahita mengulu songon na hinaholongan ni rohani debata. Di minggu tasadarion adong ma 40 halak danak siya 30 rumah tangga. Nanaing bohalan niya kanatoras na gabijol ma na marlas ni roha. Bohado bahenom mo. Bohado ahado sipatu pamu. Asa gabijol ma na marlas ni roha yanakom mo. Na naik terdiri di minggu tasadarion. Ternyata bukan dengan menyediakan warisan yang sebanyak-banyaknya. Dada marhite-hite na paradehon artana suksuk gabi masa depan na. Ale gabi akajol mana marlas ni roha do nasida molo di memehoko, molo diajar hoko. Pabua di tonga-tonga ni ngoluna do debata. Manugihon, mangajar-ajari, paluahon ibana, mangurupi ibana, lau madalani aka ari-ari ni geleng ngoluna. Songo kata ni ede ni korama nak kaning, togu geleng ni manada harajau ni debata. Togu geleng ni. Hata manugu di dokon, terkadang mungkin dia sangat lemah. Terkadang dia acu tak acu. Togu mageleng ni manada harajau ni debata. Paingok mana sida, pabua di tonga-tonga ni na sida do debata. Laho mamasu-masu ngoluna. Atong mulak mahitan non siya bagas carod di bagas las ni roha ala di tonga-tongat tado debata na paluaho kita siya nasa ragam mi parmaraan jalan naman siapon nasa musutta jala manugiho kita mulak gabi bangso na hinaholongan ni rohana. Amen martangiang mahita. Mauliate ma rohanami diho ali Jehovah di tonga-tonga nami doho nian molo hu rajumi hami tungso patu do miako di tonga-tonga nami ay jok do hu laosi hami hatami jok do dang hupeop hami hatam nasitongi alai di bagas sakolong mudoho ro manopot hami gebe miat doho di bagasan ngulu nami noaeng alanima naeng marlas ni roha hami bopi gudang akka parukilon gudang akka hamaolon gudang sitaonon nami di portibion di tonga-tonga nami dohao hape mangurupi hami asa marhaun monangak kami maralohoni saluhutna mauliate ma di hatami paso-paso ma tulup lalu keluarga ruas ni huriam narono yang mabuan ni anakon nasida majalo padidion nabadiai saidongani manasida manugu-nugu akay anakon na pinalumihomi lau manada harajaomu luhut matahe hami mulumula kami eno sebagai coromok kilalaon nami ma na takas dohomian di parnguduan nami ganu marsada-sada
Jalo matang yang nami, mengasahon guarmu ali Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji ma Tuhan ta, maret de mahita, laos tapasaha ma peliata.
sangat mahita tu acara padidion nabadia tapada dema rohata dihamu akana toras asa para dihamu ma rohamuna marede hita buku de 146 ayat sada dohok 2 di ayat 2 non jongjong ma keluarga nama buan poso-poso tardidi.
manami na di Banua Gijang narodo hami tujulom mabuan akada danahon. Saya si maroham jalo manasida gabi anak komo. Pasu-pasu jala pergugui manasida mangyahi hanguluas sugot marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu kadongan na mabuat dak danak sididionon tangihok kamu mahata ni Tuhan Yesus. Laho mahamu tuliat portibion ninna madok akasisianna. Podai hamu ma saluhut bangso. Didi hamu mana sida tu bagasan guar ni debata ama. Dohot anak, dohot todi porbadia. Ajari hamu mana sida mangaraduti saluhut na hutonahoni tu hamu. Jala ingok ma, say dong anak kudo hamu ganupari rasi rasaro ajal ni hasianganon. Manangise na porsia dohot ni didi dapotan hanguluan. Alay na so porsia hona uhum sogot. Tangihok kamu madohot hata na tersurat di surat ni si Markus. Adong maaka na mabuat dakdanak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alay dipicang akan sisian naima na mabuani. Jadi dung di ida Tuhan Yesus si suguma rohana di dogma. Luas hamu maaka dakdana hiro tuau unang orai hamu nasida. Ay dia kasih songonido harajaon ni debata. Natutudo na hudokot tu hamu. Manangise pe anggo sosongo dakdanak ibana majalo harajaon ni debata. Dang bongot ibana tu si. Dungi di haul maaka dakdanahi. Dia pehom matangan na tu nasida mamaso nasida. Atong hati dako kamu majolo hata ha porsia tai rak mahamo madok. Au porsia atong alusi hamu ma hata na husukut tonon. Di pangido hamu nuaing di dion akada danahon tubagasan ni na hina porsiamuna alusna di pangido rohanami do. Beha nauludo hamu memudai anak komunaon asa diboto jala di huton nasida hata ni debata alusna nauludo hami. Nauludo hamu marsuru nasida tu gereja. Dohot tu perguruan ni huria Protestan. Asa gabi ruasna mangulu nasida di Tuhan Yesus alusna nauludo hami. Atong tapasa manasida tu debata marhite-hite pad di dion nabadiai Roma tujolo. Dekat Pak Jono. Oke. Alesia Fanya Manik. Hudidi maho tubagasan gorni debata ama. Dohot tubagasan gorni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot tubagasan gorni tod di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon Tuhan rajaun ni debata sahat rodi saliling ni lilingna. Amin. Tiap semaju junga. Tiap semaju junga. Ale Kevino Eleon Saud Binsar Simajutak Hudidi maho tubagasan goar ni debata ama.
Dohot tu bagasan guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot tu bagasan guar ni tod di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon Tuhan razau ni debata. Sahat rodi saliling nililing na. Amin. Ale Farrel Hasonangan Sitanggang Hudidi maho tu bagasan guar ni debata ama. Dohot tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot tu bagasan guar ni tod di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu harazau ni debata. Sahat rodi saliling nililing na. Amin. Dia bapak nah. Bisa situ sektor nah. Situ sektor nak. Situ sektor. Sektor 10 pitu. Maju musik. Maju. Di dia horwana, kerja di dia. Kamu son, isok kamu. Iya. Ale Nicholas Polado Napitupulu Hudidi maho tu bagasan guar ni debata ama. Doho tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guar ni tod di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu harazau ni debata. Sahat rodi saliling nililing na. Amin. Tiup si majujung na. Tiup si majujung na. Okay. Ale Devan Tison Elvano Manalu Hudidi maho tu bagasan guar ni debata ama. Doho tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guar ni tod di porbadia. Amin. Lagi belum. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu harazau ni debata. Sahat rodi saliling nililing na. Amin. Maju. Ali Edward Hansen Halomoan Sianipar Kudidi maho tu bagasan guar ni debata ama. Doho tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guar ni tod di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu harazau ni debata. Sahat rodi saliling nililing na. Amin. Maju lagi, maju. Ale Greta Valoraida Tabunan Hudidi maho tu bagasan guar ni debata ama. Doho tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guar ni tod di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu harazau ni debata. Sahat rodi saliling nililing na. Amin. Maju. Ale Misca Misailin Manurung Hudidi maho tu bagasan guar ni debata ama.
Dohot tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot tu bagasan guarni tod di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu harazau ni debata. Sahat rodi saliling ni lilingna. Amin. Terus. Maju. Tiap si maju jonga. Tiap. Siap toru. Maju lagi nang. Ale kirana uli hutagalung. Hudidi maho tubagasan goarni debata ama. Dohot tubagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot tubagasan goarni tod di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu harazau ni debata. Sahat rodi saliling ni lilingna. Amin. Maju lagi. Oke. Dang boy bukai. Ya. Tiap dah, ya. Ale Claresta Kartika Situmorang Hudidi maho tubagasan goarni debata ama. Dohot tubagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot tubagasan goarni tod di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu harazau ni debata. Sahat rodi saliling ni lilingna. Amin. Oke, ya. Ale Johannes Barimbing Hudidi maho tubagasan goarni debata ama. Dohot tubagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot tubagasan goarni tod di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu harazau ni debata. Sahat rodi saliling ni lilingna. Amin. Maju lagi. Ale Dame Alvena Nahampun Hudidi maho tubagasan goarni debata ama. Dohot tubagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot tubagasan goarni tod di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu harazau ni debata. Sahat rodi saliling ni lilingna. Amin. Ale Jeki Polda Lumban Toruan Hudidi maho tubagasan goarni debata ama. Dohot tubagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot tubagasan goarni tod di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu harazau ni debata. Sahat rodi saliling ni lilingna. Amin. Maju lagi. Oke, tiap on. Oke. Ale Jesslyn Immanuela si mare Hudidi maho tubagasan goarni debata ama. Dohot tubagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot tubagasan goarni tod di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu harazau ni debata. Sahat rodi saliling ni lilingna. Amin.
Ale Kenso Damero Simajutak. Kudidi maho tubagasan goar ni debata ama. Dohot tubagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot tubagasan goar ni Tod di Porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu harajau ni debata. Sahat rodi saliling nililing na. Amin. Ale Meisa Selin Siregar. Kudidi maho tubagasan goar ni debata ama. Dohot tubagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot tubagasan goar ni Tod di Porbadia. Amin. Dekat sini, dekat lagi nang. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu harajau ni debata. Sahat rodi saliling nililing na. Amin. Tiap sama jujungan. Oke. Ale Mikaela Judith Manik. Kudidi maho tubagasan goar ni debata ama. Dohot tubagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot tubagasan goar ni Tod di Porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu harajau ni debata. Sahat rodi saliling nililing na. Amin. Ale Juandro Elfrauen Gultom. Kudidi maho tubagasan goar ni debata ama. Dohot tubagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot tubagasan goar ni Tod di Porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu harajau ni debata. Sahat rodi saliling nililing na. Amin. Salam. Salam. Dah. Ale Gevano Jeremia Winston Huta Barat. Kudidi maho tubagasan goar ni debata ama. Dohot tubagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot tubagasan goar ni Tod di Porbadia. Amin. Lepas. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu harajau ni debata. Sahat rodi saliling nililing na. Amin. Tiap si majujung nak, tiap sektor. Pegang. Ale Hilary na Pitupulu. Kudidi maho tubagasan goar ni debata ama. Dohot tubagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot tubagasan goar ni Tod di Porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu harajau ni debata. Sahat rodi saliling nililing na. Amin. Ale Serli Ersila Sinabela. Kudidi maho tubagasan goar ni debata ama. Dohot tubagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot tubagasan goar ni Tod di Porbadia. Amin. Dekat lagi, dekat. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu harajau ni debata.
sahat rodi saliling nililingna. Amin. Ale Betran Elvano Situmeang, Hudidi maho tubagasan goarni debata ama, doho tubagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho tubagasan goarni tod di porbadia. Amin. Sadiramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tuharazau ni debata, sahat rodi saliling nililingna. Amin. Ale Fania Keisha Sinabela, Hudidi maho tubagasan goar ni debata ama, doho tubagasan goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho tubagasan goar ni tod di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tuharazao ni debata, sahat rodi saliling nililingna. Amin. Ale Radeva Krisantus Marbun, Hudidi maho tubagasan goar ni debata ama, doho tubagasan goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho tubagasan goar ni tod di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tuharazau ni debata, sahat rodi saliling ni lilingna. Amin. Ale Ceisa Saulina Hutasoit, Hudidi maho tubagasan goar ni debata ama, doho tubagasan goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho tubagasan goar ni tod di porbadia. Amin. Sadiramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tuharazau ni debata, sahat rodi saliling nililingna. Amin. Ale Adriel Emrik Manalu, Hudidi maho tubagasan goar ni debata ama, doho tubagasan goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho tubagasan goar ni tod di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tuharazau ni debata, sahat rodi saliling nililingna. Amin. Ale Arsinta Ayudia Simajunta, Hudidi maho tubagasan goar ni debata ama, doho tubagasan goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho tubagasan goar ni tod di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tuharazau ni debata, sahat rodi saliling nililingna. Amin. Tiap. Ale Johan Albert Lasroha Lumban Toruan, Hudidi maho tubagasan goar ni debata ama,
Doho tubagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tubagasan guarni tondi porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot montu harazau ni debata. Sahat rodi saliling nililingna. Amin. Ale Pangeran Denis Lumban Toruan. Kudidi maho tubagasan goarni debata ama. Doho tubagasan goarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tubagasan goarni tondi porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habo bengot montu harazau ni debata. Sahat rodi saliling nililingna. Amin. Namanya yang gendong. Yep. Tang ya. Ale Aurelia Krista Sihombing. Kudidi maho tubagasan goarni debata ama. Doho tubagasan goarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tubagasan goarni tod di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot montu harazau ni debata. Sahat rodi saliling nililingna. Amin. Ale Jonathan Sapetua Sagala. Hudidi maho tubagasan goarni debata ama. Doho tubagasan goarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tubagasan goarni tondi porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot montu harazau ni debata. Sahat rodi saliling nililingna. Amin. Ale Chloe Olivia Sinabela. Kudidi maho tubagasan goarni debata ama. Doho tubagasan goarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tubagasan goarni tod di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot montu harazau ni debata. Sahat rodi saliling nililingna. Amin. Ale Alexander Fredly Ambarita. Kudidi maho tubagasan goarni debata ama. Doho tubagasan goarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tubagasan goarni tod di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot montu harazau ni debata. Sahat rodi saliling nililingna. Amin. Ale Marisa Sinurat. Kudidi maho tubagasan goarni debata ama. Doho tubagasan goarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tubagasan goarni tod di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot montu harazau ni debata. Sahat rodi saliling nililingna. Amin. Lagi maju. Oke. Turun. Ya, oke. Ale Gibran Aliando Purba. Kudidi maho tubagasan goarni debata ama. Doho tubagasan goarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tubagasan goarni tondi porbadia. Amin.
Sadiramoti Tuhan debata mahodi habobongot mon tu harazau ni debata sahat rodi saliling nililing na. Amin. Guru pia dingon. Ale Tulus Dani Alves Simanulang kudidi maho tu bagasan goar ni debata ama. Doho tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan goar ni ton di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu harazau ni debata sahat rodi saliling ni liling na. Amin. Tiap semua jujungai. Enggak, dia inang yang gendong. Oke. Ale Davin Aliando Simanulang kudidi maho tu bagasan goar ni debata ama. Doho tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan goar ni tod di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu harazau ni debata sahat rodi saliling ni liling na. Amin. Pegang nama kepalanya. Ale Marco Alvarendra Arimatea Libong kudidi maho tu bagasan goar ni debata ama. Doho tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan goar ni tod di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu harazau ni debata sahat rodi saliling ni liling na. Amin. Ale Marulitua Panjaitan kudidi maho tu bagasan goar ni debata ama. Doho tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan goar ni ton di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu harazau ni debata sahat rodi saliling ni liling na. Amin. Ya, tiap. Ale Maria Maulina Haloho hudidi maho tu bagasan goar ni debata ama. Doho tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan goar ni tod di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu harazau ni debata sahat rodi saliling ni liling na. Amin. Jongjong mamusai keluarga Martangiang Mahita. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasahat hami akada dana hotuho. Jara di jakok kodo nasida gabi anak komu marhite-hite pad di dion nabadiai. Asa masuk tuhuria ni halak Kristen nasida di tanoon. Jala gabi panean di hangoduan na saliling nililing na. Asima roham dohot dia kanatoras nidak danahon. Sai pargugui jala ajari mana sida manugunugu dak danahot tuho. Asarap na sida taruli dia ka artane harazaomo. Amin. Marede mahita lausri mahita jongjong. Nah,
Patangnya koma peliata ali de bata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon lehon na denggan dohot na sauli basana mau liutus. Upasahat hami masian na nilihomi tu hami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi uap na khusus di jolom pasu may jala ramoti. Asaku parhasia kami pilihan non pati bulho karajau mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutadda hami godang ni silihol-lihom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua gijang saya pinarbadia maguarmu saya roma harajaumu sesaut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hanguluas siapari sesama dosa nami songopane sanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami tugihot tu pangujunan palua mahami sian pangago. Sadame jalohamu ma pasu-pasu siat tuhata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaorho madamena tu todim. Shalom. Di bagas salas ni roha mahamu mulak ingot tamuma di tonga-tongat tado debata. Ida tungadong naneng marfoto dohot hami Roma 7 lon. Mulo tungadong neng marfoto.